Mapera ngwasikitishao. Wasi wadjuhao, wasi hao, wana kuwasi waremao, meli zindjiao, eshivahulao, warendwa ni zimashini zirayao. Wasi wadjuhao, wasi hao, wana kuwasi waremao, meli zindjiao, eshivahulao, warendwa ni zimashini zirayao. Kotomaya, ohao kotomaya. Nde maesha walo nayo. Kotomaya, ohao kotomaya. Nde maesha walo nayo. Mitsana ne masihu ngwarumwao, okwana dakika wavumwao, waya ndo maesha walo nayo, mso yesi ungo ngaziolao. Hali yehidja, yedjilwa wafao, okwana haki waihulao, wawarumao, zishuhula hao, wana hao mwiso wazali hao. Ajali yehidja, wedjilwa wafao, okwana haki waihulao, wawarumao, zishuhula hao, wana hao mwiso wazali hao. Kotomaya, ohao kotomaya. Nde maesha walo nayo. Kotomaya, ohao kotomaya. Marahaba mendji, wangalizi watukufu ikayao ngamrangaliao harimwa ye chaîne ya YouTube yahe Facebook FM, nimdungao harimwa ye FCBK FM, nimdungao harimwa ye page officielle yahatru harimwa ye Facebook, Facebook FM Comores International, nimdungao harimwa wananyasi wahe RCM 13, nimdungao harimwa ze radio zafungatsana nasi, ikayao makati yanu mstahamili ya inudunga mpango mahususu. Raka ramnikani miadi ya ukana ngadjolalika harimwa ze plateau zahatru zinu. Bwana Mohamed Abdou Soilihi, ha dzina la Docteur Mas, ikayao ilo ndo lidjo udjulihaniha, ilo ndilo hena mkomori udjo ishiya, udjo rambwe mdru ikao rakati nasi na ipvanu. Usiku wa leo unu runa utukufu wa humlalika haukana handani ngudjo tekeleze CV yahahe, hauka madjanazi udjipvona zini, sha ladhima nitamke mbapvi haukana rilalika ye rais wahe eze syndicat zahe ze poro zo ndraru, zahe masiwa, hau randzi Mwali, Ngazidja, hudjila Ndzuwani. Wadjau, wende ushuhulihaniho ne matangazo ha daraja yahe Moroni Terminal. Docteur Masi, waika pvatsi mdru tso mdjuwa, pvanu tsidjuwa, wo wandru walodunga harimwa ulemengu. Eze mbwana yaziona, yaziwana, harimwa ze hazi zahe ikayao ngudjo zitamka pvanu. Ikayao hazalwa tarehi 31 o mwezi wa Desambre, mwaha 1936, harumwa omdji wa ezi wa Moroni. Apvo kwezi bwana Docteur Mas, madjanazi yo djipvo na zinu. Leo runde shabaha no utukufu wa ulalika harumwa ze plateau zinu, randzi rudungao harumwa RCM 13, rudungao harumwa Facebook FM. Kandza handani ulaulo wa kazi, e Docteur Mas, hala ndahu ngudjo ndahu, e Docteur Mas, we mndru hindri, karadhi, udjitamke ili wandru warambuwe mndru ikayao, yo ramlalika leo, tsidjo djuwa nizambe, sha wangazidja, wakomori wamba madjanazi, yo udjipvo ona zinu. Marahaba kwezi. Marahaba mendji, handani ya mshukuriyo, bahati inu, Facebook FM, ikao inikayo, inu bahati nkuu. Wadjau mtsaha tsena, wadjau ndjitamke, ndjivumbuke, yo ndo ufahari wa mkomori ndeka, kwamba mbapvi ndrongo pvangu rongoze ptsi bali, kwanga pvanga rongoze ulimwengu. Wadjuwe, etsifanya hindrini, hona pvira tsifanya hindrini. Hawe masuala djoka udja pvanu, wadjoka unishani yambe, unga udjo hunu, kifu kweli ngapvo hao, hamndru zidjuwa, au mndru atsozisha ndziani, yaze kapvanu nyinyi média zinu, inu formation. Nyinyi aza mndru udjo kota sintsahe. Ze éléments, mnikiwa. Ha? Mnikiwa. Ngapvo zembi, ngapvo za ndrabo, ngapvo za kweli. Sha nyinyi wadjibu hanyu, mwambe iko. Eze kweli zidjo kupvenuha. Au kade izo mwafanya. Mbe message ya ye, Moroni Tribunal, mzionesa, ma wandru wapara pvanu, sha, oki hangu kibinadamu kaya kairedje pvanu. Ritowe ze kweli, ili ze ndrabo zivengiwe. Epvenge, hautsaha nidjizwa hamba, some mbapvi CV, au kaya, muzamba ro 2019, ngami président wa hezi syndicat ndraru za Komori, ridja ngami chargé de communication ya Moroni Tribunal, 2019, emi uka 2016, tsika adjoint superviseur ya Moroni Tribunal, mwe parc vide ya été conteneur. Ngapvo 2015, membre wa he cour d'assises ya tribunal ya Moroni. Ngapvo 2014, coordinateur wa he comité de gestion des déchets dans les communes. Ngapvo 2014, coordinateur du comité de gestion des déchets ménagers, Moroni tsena. Ngapvo 2013, président du syndicat des travailleurs manutention magasinage au port de Moroni, STMPM. Ngapvo 2012, superviseur entrepôt Moroni Terminal. Ngapvo 2012, tsena membre de l'Union des forces syndicales des Comores, UFSC. Ngapvo 2011, président du syndicat des travailleurs de manutention magasinage, yo mara ya pvili. Ngapvo 2007, superviseur entrepôt Golfcom. Ngapvo 2005, membre du syndicat national pour le développement de la pêche aux Comores. Ngapvo 2003, membre wa association pour l'organisation du développement ya he pêche ya Comores, ASSODEPEC. Ngapvo 2002, chef du compagnie à la compagnie de manutention de Comaco. Ngapvo 2095, tsika chef wa heze magasin za he chambre de commerce, d'industrie za Comores. Apvo, oyo haujimlisa, yo nde parcours ya hangu, sha tsikandza nionese mbapvi, e parcours, e CV, parce que, e kamwe ode CV, ndo ishe CV, ngufikiri, yapvo nga madiplôme mendji adunga yao. Na hakika kapvatsi. Hata zena kwa zivumba yapvo, zena kwa kazitadunga na diplôme. Bwana Abdallah ngamhambiyo, urike ma clair, parce que bwana baka rwanona ndrabo. Ina ukiri, nende Bushini, ntsudjuwa. Tarabu na wale sabu, baba Abdallah, nende Bushini nafanye bac, nilekeze bac, izo nifanye ze diplôme, izo ntshe ntsanganya na wana. She haki, yo upvenuha. Da, inu hikma. Mana mbaka pvanu, zinu ufanyao pvanu, zinu. Tsenda wende ufanya mission, inu, mana ndzo nambe ka, ze juhudi mfanyao, mtsirentsi, parce que nga, ndo usoma Mungu. Parce que inde, inde djo mtukuzani. Bagala, tsilema, iwe, iwe, kadja soma izo nda, ngasina ankili, harumwa entsi. Zinu fanyao ngasaidia entsi. Parce que djana fanya mission hunu, e démocratie yenesa yinu leo, Abdallah, inu hakika inu shiza mipaka. Inu démocratie nda hadju. Uka urongoa uno kwa mwetele rini haho, ni djina mbe mfanye droit de réponse pvanu pvapvo. Apvo tsi kazana mara ya waelewe tafsiri ya heze mbwana zinu mfanyao. Na hana nuka ya pvanu hundru wadji kile tsoki. Dje nafanye hundru wadji, dje nifanye bagano. Na yo tsi nde heli risomesa we dunia. Dunia ngandzo yende, ha ukweli. Ha tafsiri bwana Docteur Masra, raha radjandji ya hombani. Ukaudja pvanu leo, ba ndo mpango rafanya pvanu. Raka uhadisi na sina wandru walo pvondze. Wakaupara pvanu, yo wadjibu, ukaza ndrongo zendzi uhusu, udje, Uyeleze. Kama udjo udjibu, sha udje uyeleze. Ili waelewe. Heni mndru yaelewe, haukana lizo hamba, hena mndru tsu hamba za hayo, langu wa mambo kweli nga mambo ndrabe katele wandro. Wondo mshindzi wa wondo mshindzi, wakati onese parcours yangu. Shaka, rawe djandisa ye parcours. Siri kane miso pvandru woneso kaya, Moroni Terminal, ha? Au wanu walone poro leo, riwoneso kaya ye poro ketsina shala, ye poro ketsina wadjibu. Hama hale, na pvo pvaka madjahazi yapvo, wadja watolwa, waroswa mbiyo kimvu, hata isababisho waka pvondze, wakahonesa ze problèmes zire mawe mashirika ne poro. Afikiri uka epvo swafi, wakodja leo ufanye droit de réponse, epvo hindri, harumwa eza bwabwa. Epvo Hadji Abdallah, ketsi ndji tsi wambiyango. Katika lekutu tsi dungu ndo, tsi dunga mweze Facebook. Tsika udja ndjibu, le kalima ukaya, Moroni Terminal watowe majeshi. Madjahazi. Wakuwa madjahazi. Watsabaze madjahazi. Wodo wazinga manye poro, wodo wasijini ye poro. Na halani, hamdjonesa pvanu, ushahidi, ukaya, Moroni Terminal, wadja hundra poro ya Ngazidja, ikayangamiya, waidjusa. Kayangamiya rahana pvala. Wale wa wono inde, wano bo mwana hangu, wala woko kala weni, djoko poro. Naam. Ula tsi udungu. Naam. Wala ukala weni, ula uka nkuu ule na nyankawe. Naam. Wala tso pata filme le shala. La ngula ma réparation ula. Unaelewa? Wanu wewe, kabidi ke mdjeni hulalike wewe, usihe ho poro. Ridjo tsukuliwa. Wanu sukula mbali za marisihi, ribalilwa ritsi. Wanu waranzi lolo mwishi ya ukaya, e dhwamana he communication. Dawe. Dawe. Docteur Mas. Naam. Basi pvahina ndrongoo za Moroni Terminal bwana Abdallah Muhammad yeba. Mndru tse wambiya, nitsahe randzi. Hau, kangwandzo usihe, haina miso andzo uifanya mndru ubala usihe. Pvanu, amuhambiyo ndo. Tsikaya, pvanu ula lolo udjo ninomewa, inu, Abdallah, she hazi ntsikaniyo. Communication, nyinyi mtsofikiri pvanu bide kwa mana communication ula. Hauka mi warongola le sirikali inu hata wa rais wahe daula. Mi ndo ko urongowa. Sheka ibakisha hindri, ndo unomewe poste. Ndisho tsoka zabaki. Sha randzi 2011 wanu wadja pvanu 2012. Mi ndo mkalibani wao. Bwana. Halafu yapvo tsika zinonese ukaya, yapvo. Kandudja tsinomewa, ikadja na mkwaya ndamwe tabishiwa, ndrongoo za communication hula, tsi lolo yinu. Hauka sisi ngarandzao Moroni Terminal pvake transparence. Ngarandzao na kuwa Komori waelewe, izo rifanyao. Waelewe, le sharti ranikiwa ni daula. Ristehi, ni na boka de cahier de charge. Parce que, bwana Abdallah, ngarudja mwele suala muhimu wa nuzi salo. Lahe mkataba wahe madjahazi, ha? Wananyasi matokera, watolwa adhabu. Zo kweli. Ne majeshi. Hakikatan. Ijo yaka unike fikira, nifanye sindika. Na unaona wala watolwa, tsika ufikiri yo wanu, ukaya nifanye sindika, ba izo ndrabo, ndatunda api, ndo kantsu rudimize djaweza. Amdjibu wandru kamba, amende rapport de possession, parce que mana kaonese CV, abo tso msa attestation de commerce 95 hata abo mdjuzi ndji. Haina zifanyisha ho poro na mine document hayo. Babdala. Wanu wona wandru ko kari administration, ka wo hafilia wa hibimali. Mimi uhafiliha, nikano shahidi ze documents zifanyishiha. Abu tafauti. Wendje uhafiliha, wadjitajirisha mali, wasingane mali. Wasingane ze mali. Mule ngazo nyi shahidi za heze mali zila tsi zingara. Eshele karidjaro dopo waro, kendo mndege dhwamana, wacha towe. Izo ndizo nafanya. Haina suala djuu lo poro, mamino ni shahidi. Tsaina contrat de concession, de contrat. Port de Comores, contrat de concession. Tsaino, Golfe Com. Ano? Tsaino. Iyo Golfe Com. Naam. Halafu contrat inu, shi contrat, wona commission, iko ko ministère des Transports. Wao ndo kono kwa ni daula, kana hadise, lene shirika inu, ba wandru djana nge poro. Wala balele katibela hawa, dja watowa, ba sirikali balele hawa. Amba sisi ngarandzo djawo. Oleka ele shirika wakubali, sirikali ngwaono ze avantages za hawo, wala rantsi. Ngwa nikade shirika. Yo tsi ndeli zadjiri wakati. Na nde mana watsu hadisi, ndaona, Ziad Rahatar, na mndru parwa Abdini Wilson, wa Angleterre, ule unda kufanya ndrongoo za manutention, Sha we il Marwani, we kadja kafanya ndrongo za manutention, kafanya ndrongo za pare Dubai. Ya zaya ndrongo za uta pare Dubai. Sha tsi ndrongo za ukaya, yadja kafanya ndrongo za manutention. Sha yadja renga wanu Gulf Tainer, hawatsanganya. Ili wadjuwe hazi. Wadja. E contrat isinyo ndahu. Wakati zamba ka, wona contrat kozo de ma, o assemblée, wo zenda uka. Ngono, eze commission wazi examiner, nono tsi dia inu, utsona we ya hungu ni yasiha, dje mvua. Wa isinye ba? E ya isinye, tsa inu isinye wa Sharjah, le 11 septembre. Ha? Isiwa ni ministre Hassani Ahmad. Isinyiwa ni mze wangu Ibn Adam. Isinyiwa ni Al-Marwani, représenté wa ni Ziad Al-Khattar. Isinyiwa ni Dean Wilson, ikao oye nde alo représenté Gulf Tainer. Wanikwe. Yo wakati, samahani, yo wakati inu 2000, na kudja. Wanu, ani, katsele wandru, wandru waka usinye. Wandru wasinye. Wadje ne Gulf ne Com. Gulf Com, o wakati ya Raisi Sambi. Kana baraka. Inde tarehi. Halafu eza djirindi, Ziyad yadja, hamba mimi ya mwandzo ni badili, ya mwandzo ntowe madjahazi. Ntowe madjahazi, zabari, nda mi tsini kwa contrat, sa inu, tsini exécuter. Il faut contrat nalipvwa ni daula, ni exécuter. Ukandje nifanye zo nandzao. Tsi nde zandzo wala. Wo mkataba wa, mkataba. Watsukana mshindzi. Bwana Abdallah, uneleze comment ça se fait-il, le docteur Massi tsutola nende pvondze. Nenda renge shirika. Ni hadisi mi ndolo ndeteli. Watsina waziri, watsina député, watsina raya mndru. Nrenge ntsi nimnike. Maha mitsanu Ziyad uwo, bo Abdallah. Haina mndru autorité, ndo mama ndrongo amenda one, madhwamana waniwe ha. Enda tole jeshi djali déloger madocument. Amdu sheke madjahazi na napasua. Ngamdjuwa we mbwana ndziro rayiwana bo Abdallah. Wakati nakandza rimtowe Golf Com. Nola ka shefu hangu. Ntsika shefu. Ndo hazi piya ka contre hangu. Shondo sikatoka wona. Uka wona nda hubu. Mimi tsika wona ukaya woyi. Hadja harumwa entsi yahatru. Hata la ma actionnaire yakaye nao. Parce que wakana Boubacar Wadani, kana Said Hassan Wadini, ma actionnaire wakaya, ma Comoriens. Basi wao, kaja, akawadharau namna yaka, heli yaka udjona. Unubali. Sala yeye, kaja, ndje kure ya rege. Mani sanu yu kaja ka u, e daula kaja ka uhundra. E mndru hazi kaja ka uhundra. Yabidi ka mndru wa echi. Mpapviza wakati we kidi. Mtam, arbaki. Hata intsonge za bo Abdallah ngudjuo ngusheleyo, tsimpara na ma conférence, tsisele Dar es Salaam, tsifanya conférence de presse. Tsidisika za mbali Bakhresa. Walo ngoro terminal, wandru ka warambua. Tsena ikasho, ikasho, parce que mimi tsika rival wa hao swafi. Parce que tsitowa siri zindji za maro terminal na za nyuma tsuka uzidjuwa. Za kapvondze. Parce que ni shirika kuu. Sha sisi, ila matière kawona, zono Bakhresa. Shaka, zono. Parce que Bakhresa kana wa, ma Comoriens raha hedja katsa he poro. Wanu 300, waka Kampala, Rwanda, wa wandru waka ngwa charge ni Bakhresa. Rawo wandru washa hawo, ilo tsifanye. Ndo mbazi Bakhresa. Oui, hani mbazi Bakhresa rengwa, yu, fuba ile mndru msha. Parce que katsa fanya kuza kizibata za zina. Makomori wawontsi piya wakayiwa, be siku ze conférence zila, bo Abdallah, kadja hundra mkomori mdzima. Ze famille zawo wakaula watsodja warisaidia. Wamonani. Kurika ufanya conférence, kurika ufanya ze foyer ya le Komori, ze foyer za Moroni, pere ka ufanya conférence. Kamdja paro waona. Kadja waona. Ze famille zawo watsodja warishangirie. Parce que zonda doka wadja warishangiria. Tsunga appui, harumwa daula. Parce que daula wakama prudent. Hetere karaba lembwana. Donc, shaidja. Wanu wani Komori terminal. Tsiwona na Mzimba da kete da vuka hao. Wa Moroni terminal. Moroni terminal. Tsiwona ka, mwandzo nde mzungu, patron. Tsiwona ka mi tsi ndo ndiwa hao. Nde président syndicat. Na domo na ma journal, pvondze yapvo, mwatake. Nani? Shama mwana. Ngodjo sa Djawadi kutso hambia, mtru pa, ngu Djawadi, mtru shangu Djawadi msujiri. Ngodjo muzisa kapo shayi. So, nde mzungu ka wewe, ngodjo stehi ntsi, ngodjo stehi Farantsa, ngodjo stehi Komori. Neka ngodjo stehi Komori, ngodjo stehi. E Mkomori, ngodjo stehi Farantsa. Djedi kunu ngodjo stehi Farantsa. Neka ngodjo stehi, ngodjo stehi. Mi mzungu. Ngasi inu affaire gagnant-gagnant. Emndru haza mwandzo ya hundre, uhundre, nde ula ihundra. Apvo ngasi harumwa amani nda sina. Katsina problème na. Yapvo ha tafsiri ya ukaya, wanu Moroni Terminal, tsi ndo watowa ye madjahazi. Tsi ndo hata, wotsi hata. Wafanye contrat yi. Contrat tsa inu, noir sur blanc. Ola ziyada ka upashia. Hanika barua, parce que tsi mndru nge nkomi yotsa bazi ya ndingo roho ndje nuku djali wale, roho ze droit zao. Mba ze droit zao. Udjuka tsi tufanya réquisition. Sha handzi sha ikidu barua tsena, tsena. À son Excellence, Monsieur le Président de l'Union des Comores, Docteur Ikubu Bwana. Sijui huyu ya kwamba sha ihanike ko, bazi kara yi. Ndi patrimoine ya zindru za hangu. Zindru za pia. Zindru za hangu. Aba, izo mashini, yo markabu, kawe markabu uyo, ye kuya hayo, tsidjiba la 700 millions. Ouais, inshallah, oui, 701 995 880. Presque mna 1 milliard ya runguza. Yo nde valeur ya he meli. Ya ihantsi. Ya ihantsi. Ndo ziyadi. Ngapvo ze mashini, ngapvo groupe za mwenje, ngapvo zindru zindji. Sha, bwana Abdallah, ha usikitifu. Hentsi, ketsonza zamba rudo hamba ukaba nono ngwa hibao. Bari hamba nga rudo hamba ukaba la si watso fadjabu. Ntaile ono ndo. Na rudo hamba si watso fadjabu, sha. Sha, il faut pas que uvenu. Faut pas que uvenu fuze, kweli zitolwa. Ukayi patrimoine yenu yonda. Parce que yanu, tishia maze apeli za nyumbani wanaomba kama Komori wadjonikiwa, ya shirika wanendesi. Badi pvanu rikana ze mashini izo pia, nuwareke wa uzu. Wa Komori ndo wazuza. Ngofikiri Moroni Terminal ya djarumati. Na kati ya kililo wao. Hayi, wa muda wao. Kuna bara. Docteur, pvenu wandru swafi Bakar Djelewa. Tsiwambia. Anizizi wa namnadje, au zipoteya namnadje. Zatsapoteya, bwana Abdallah. Arelewane. Naam. Ngodjo kaona bakaya emeli rubwa. Rubwa itsende. Ama yo mbuzi yafungwa pvamdru dju ya rubwa, bwana Abdallah. Ano fikiri kaya, karibu ripala shwe ndzima, mi na we. Na mama zo msezi, basi batawa. Meli ya kamili, ilo pvala. Radja kutasira tsiona. Mwandzo na beya ida, au mwandzo na beya ya ito. Yo inde hairo irantsiwa ni Golf Club. Patrimoine tsaino, président yeke, directeur général, Ziad Al Khattar, en tout cas, déjà, wana dawa. Zika sema mboka baraka. Grave, wo Ziad Al Khattar. Wo nde mwenye lishirika. Bwana Abdallah. Pvanu, tsihwambiyano. Na waibweze mali. Awe makaratasi. Makaratasi, barabara. Kwa ndo rifukisha. Sasa ni kazi na wana rifukisha. Waregeze mali, wewe urege makaratasi. Makaratasi. Zenye shahidi. Zenye shahidi na binizo. Sho waregeze mali. Sha kabisa wana ume maesha. Allahu Akbar. Swana wafanya na tufanya. Sha mitsi mitsi. Alhamdulillah. So poro bo mahakama, Abdallah. Wakati no, no. Parcours yangu tsiyo, tsari bata tsede, nambariki Abbas Lahadi, kataka ministre, wakati wa kililo, de nommé membre ya Cour d'assises. Ho mahakama. Ho mahakama. Utsida hina mutsi do nommé wa Abdallah. Membre ya Cour d'assises. Ngo ndungulu na hikima, ngo ndungulu na, wewe, mwaminifu. Ukoni ko aminifu da hukumu da wandziro. Nande lahe coup d'État. Na mi, wo, si ndio. Je 2004, 2015, bina nini? 2015. Konelewa, toka, pvama zinene sokaya. Zinu, zinu shahidi zinu. Zindizo ngwa ukaya, badala tsore ngwa bure, wala tsusisha. Ngwa makaratasi. Abuzenisha, madashi, no kamro aparwa ne mahakama, kadja parwa bure. Kezo alama za kantsi. Sasa zinu zikantsi. Bwana Docteur Mas. Pvanu yo commission, pvanu yo commission yakayao. Ye commission hantsiziwa ye dhwamana kani yo ndo. Wa hantsiziwa ndo, wa Komoro wa hantsiziwa commission. Wa Makomori. Wa dhwamana, tsohambia commission hantsiwa, ne ministre des finances, yafanya réquisition. Ezindru izo, yanike commission iyo. Ngodjuo siku Mamadi akavotiwa. Matokeo wa hayi wa ntafujo, na ndera mwona, ndera mwona, ndera mwona, na mtende. Chaka tsikwa tenu wa vivishi. Odwa ni vote, ndera mwona. Hadja pvale matokeo kwa sababu Monsieur le Président. Wanu ngondo gololo. Wena shughuli. Ni tora kwa haho, upvua wangu, watsarungu mdru mdzima. Ngarodja uzine twarabu aho na mdru mdzima. Tsi mama, mama. Ni matokeo. Amba nisuelewa. Tsimbukulia. Mbukulia zinu. Tsimbukulia zinu. Pvua wangu. Mndru fulani na mndru fulani na mndru fulani. Wali wa wanaume. Fanya ndugu fulani hata fulani, hata fulani, hata fulani. Hayizo ntsuzidjuwa, ngo mwangu watsongo unikaza. Na pvanu ritsidjo kubalize utswayi wa wandru wanu bo Abdallah, kapvanu ngapvo shipora u délégation de pouvoir. Eka ndo bo Abdallah tsino mwa ministre, tsipvuwe bo pvala tsihunika. Pvala nezidjo udjiri pvala. Sasa haho. Amdjoro awa, amunuka exemple. Kapeki ditu. Madjiri yandi yangamiza wanadamu wendji. Na pvala ido mana he ya pese halalo hasiwa. Waka pvala wadjaza, ndo waka udjaza dunia wandru wangamiye. E sirikali wafanya. Kwadjarenga wala waka waizo wandru, ndo wangamiye. Shetwani shari kwa shavu magoba. Ni raji. Na mweshelewe hadisi. Ni raji. Na basha. Na basha. Wale ngondo wafungwa. Wala kwa shaka yaho. Sha wo nde madhwamana. Nde madhwamana, ngazo assumer ze dhwamana zaho. Utsidjo wakati mara yaho uzisa, mba kami ntsuzidjuwa. Na wo ndo hantsi Docteur Masi. E décret waka umwantsi. Ino mbo ide ila kwa délégation de pouvoir. Apvo keno dja madjiri matatu, ambe kudja mtsawe, mtsawe. O, Docteur Masi, nsami ni use, uka mdjora ngu CRTV. Udja la baraka, harumwa ze média zinu, we clair. Na le wamona mangwandzo pvambe mbapvi. Kapvatsu mana, pvambe mbapvi. Kapvambo ka commission. Yo etrende ya teti za wanu. Mwambia. Ye hantsi ndo, na ndo, na, kedjamba warenge, pvanu, ndo na ndo, harumwa commission. Pvanu bwana Abdallah, zamba ndo. Kasondro pvanu harumwa université za ya ndzima. Nifanyisa mitihani mindji. Unaelewa? Ba ipvanu iyo, ngandzo usiku, mahususu. Unipare. Na ne liste wandru wa mzibali. Na zisi mituli za hao mzibali. She madari hantsi pvanu, ya Moroni Terminal, bo bwana Abdallah. Yapvo inu ya sha pvanu, wandru wa rotsa, oui, ani iyo bo, miso iyo mahususu. Ndo na hale pvadoka za mbuzi za msiru. Abdallah, ushelewe? Na mbuzi za mpa. Na mbuzi za mpa wale, wale mbuzi karanji. Ndo kana mna sheguna ya mtsi. Leo, ndo wale mwambe. I'm sorry. Yo nde wandzo usanya pvanu bwana Abdallah. Ah, wale sa tsurabuwa. Wale rabuwa. Alafu yapvo, ngo sote inu. Ngari, karitsu isote. Na indele suala muhimu, no, no. Ngo waranganya. Bwana, bwana Abdallah. Mana emeli wa ivuma bwana, mkerubuwa. Bwana, mizini shahidi mwa wasuli vice president, na ushahidi wa bwana Abdallah. Bwana Abdallah, haina ma president, jamani, ndo tsi wambia le suala linu. Suala linu. Msimhara wa uzamba, ungo ndjuwa Abdallah. Sha mi handza nidale shahidi wa hizo ndrongo. Tsikandza nidale kushahidi, ndje nisome ka, ye président wa commission mndru fulani, tsoyi. Ye trésorier wa commission mndru fulani, tsoyi. Ye arrêté hantsi makomi, tsawa, tsayi inu Abdallah. Iyo, ndo walo pvondze warangalia, o, wadjukinaya. Samahani, tselewa iyo, mna ndrongo mtiti harumwa iyo. O, baada hwambe namna, eze ndrongo zinu, rangu ndo ze pièces zinu. Hata madokera mwadjo mwenda mwaona Mohamed Ali Sow vice-président. Eze ndrongo zinu, ziparo waswili mahakama, au ndrongo ya enquête mbapvi, ani. Mimi bwana Abdallah, za fere zinu kadja paro. Sisi porter plainte, ze droits zahatru. Ah bon. Udjuo, ze shida za syndicat. Zile ni mavoka. Bon, udjuo ki syndicat za shikomori. Kwa tsanga. Na wontsi pia bo ngudjuo shi nuna mi kami syndicaliste. Sha kwa msito wa tsanga. Sha pvala utsanga, pvala no code de travail. Tsi ndeze statut zahatru. Ukaze statut zahatru ngarifanyao conformément ya code de travail. Code de travail yamba, eka mwanashama syndicat mezi miraru. Kudjatsanga, pvala we kutsi. Abo kutsi. Mndru wa urongole syndicat ila. Kutsi pvala kutsi. Kuna udjo votiwa, kuna udjo towa fikira, auke participation yabo kayitsi. Yasa wana sirikali kakwadjatsanga rumwe makungumanyo mlo kaka mlo djo. Mndru eba ni mundza, ninga mlongo paroli. Ijo sawa. Untsu saba de syndicat hangu bahi. Eze syndicat. Syndicat pasa shikomori. De malezi za, inde mana utsukona za kana tafsiri. Parce que pvala ngazo syndicat, ndo kana avocat. Ngazo syndicat, ndo kana caisse. Parce que syndicat, ndo ufanya dégâts usiku, ze responsabilité mahakama, beke syndicat na mlilo. Bwana Docteur Masi, mi tsikandza rindji ombani mwe mahadisi, haukana uswale unu, rundu swabaha, haukana dossier ya bwana terminal, inu tsi leo bahi. Sha ngasina mba pvandza pvanu, rikaze ze darubini zahatru, harumwa bwana terminal, ngaritunda, ngaridjokana, bwana terminal, nge en fin du contrat. Zo ngarizidjuwao. Sha, ngasina pvandza pvanu na mezi miraru, wapvaiziwa conteneur, e conteneur izo zipvaizwa ni mashala, ne shala ilo djali no madji. Rikandza djeri ndjeri tsahe ushahidi, rizilwa rindza hatru usiku uwo. Randza usiku uwo, hata na pvaha inu, le sha laka ufanya hazi Moroni Terminal, sha radzima. Maraya wendji wa maraya ngwatabihao, hapvo ukana ze meli ngazitreneo. Ngapvo meli ya sima, yadja hapvo ya Bikere, e meli iyo. Ikao lazimu ifanye ntsi 13, au ntsi 12. Mathalan, ngetimiziyo mezi mili, hasibabu Moroni Terminal, kwatsina ezombo na ne zana za upvahuwa eze bidhwaa. Pvaka sha lala dzima laka labaki yapvo, ele dzima lifuha ngilo kalaweni, ngilo poro ngilo yapvo. Ele dzima juzi lapvo lahezwa pvala. Ye Moroni Terminal, wadjuka ufanya hazi dje. Na hunu ze pénalité, ze kamru hendjeza, era yangu lipvo toujours. Hena usiku, hena usiku dzima ngulipvo. Dimi, amfikiri la. Hena usiku ra yangu lipvo, pénalité, na we faute mara yangu ambao, kautsi faute ya hatru, eza agence kwamba tsi faute ya hatru. Ye meli idja, she faute ini ngwa Moroni Terminal, ndrongoo rahakikisho pvanu ukana Moroni Terminal, ze ndrongoo ngizo ndjema, ze ndrongoo za ngizo ndjema, eze hazi ndjema za Moroni Terminal, ngizo dje, husoni mwa emaraya, husoni mwa mba huo, na si ngarionao, riono, ngarionao ya ukana, kwatsina zana, ne zombo za upvahuwa e poro ya Moroni. Apvapvasa inu kahiri. Naam. Haubenufu. Ili, haubenufu ili waronao, waishiye waone, ili suala lao. Bububi. Ukaya, pvanu, rilarma transition ya hudja, ya honese za Golfe Com, kwandru waelewa ukaya pvala Moroni Terminal tsi ndo wa déloger ma dockers, utsi ndo wamenya majahazi, la tsafiri wakahuidjua, Moroni Terminal wadja 2012, le 28 mai. Wanikiwa iporo. Amwe ngamdjo unusa ukaya, ye wafanya. Hawe contrat wakahuirenga hindri. Warevu mkana baraka. Amwambo Bubeidi, ukaya, e Moroni Terminal, inauguré le 28 mois de juin 2012. Tso ikililwa kabuwe poro ya rinike Moroni Terminal. Yapvo, waka budget 4 milliards, millions. Ikao ya investissement. Ikao ngamwesheleyao, ho poro hale kahundjia. Na pvala mwandzo nitafautishe ni ndo tsena. Harumwa manutentionnaire, na poro. Ndo tofauti. Zo ndrongoo mbili tofauti. Oui. Très, très, très. Oui, swafi. Hama, mtsonike exemple, hama ndo la appareil agence. Ye ça rien à voir na Moroni Terminal. Dake djamhusuni. Ya hata. Sisi rinikiwa contrat iliyo bien déterminé, ukaya wedja meli pvala ripvahuwe, rihifadhwi ze mali izo, owenyi wadje wetasiri watakabadishe zo. Bahi. Tsi bahi riangalie, opvahanu rifanywe hazi, riwalamishe. Tsi bahi rangalie ya traité ya wandru hazi. Izo ndizo points focaux. Yapvo pvanga mtru hudja hauna, haurajifu. Nanuwa. Upande wahe inu, wahe hazi. Hazi meli ngedjao yapvo, epvendza. Karoma pvazala. She pvazala, pvanu mwanadamu. Yokana umuri, shauri ndo punguza ho nkungu. Au za accident, izo kama kuda tawo. Pvanu itsi latsi ndo handani, kwa poleza majazi pvala, mashala tsena, latsi hole, lieziwa. Izo accident. Izo accident kazina mjuzi. She contrat, izo rafanya, mahamisi, ema 10 yapvira, afikiri ukaya, e poro, kapvatsi mkomori udjwamba ndrabo, yendjo poro hula. Eroha kwa usoni bukuo. Ilo gava. Matabu. Moroni Terminal. Irenge. Wono. Pvandru. Gonesa. Wono quelques images de quai de rade. Ayo. Ndapvo narenga. Ihazi. Wambo mafoto nga inu, na mndru ndjo muli inu muna. Ishiya randzi, ndo kona baraka. Inu hale. Ndo wakati rarenge poro. Nde heli yaka. Nde heli yaka. Wakati Golfcom ya irantsi. Ya irantsi. Ridja ngono amélioration iliyo inu daba. Ridja hula ze conteneur plein. Oswando wewona, docteur. Ngono hale, omsadjadja waka hunu. Sabu ze ndrongoo zinu kazitso poro zinu. Ndaza babu dara bangizo. Naam, naam. Ndaza babu dara bangizo. Naam. Ni mana babu zinu invité yo. Naam. Babu zinu invité yo. Babu dara, mdjo uone hema twa. Naam. Inu hale gari, magari, maconteneur, tsiko utsanganya wadzima. Nde namna iyo. Yapvo itsi hazi ya shi professionnalisme. Wakodja kwa udjuwe hazi. Wadjuwe hazi nda wanu wadja batsi djao. Yapvo wanu Golfcom. Wanu Golfcom. Ndo wa, voilà. Comme ça, idjaze conteneur ne magari. Ne magari. Hunu, inu tsika wenesa kazi nuzuma, warika utia zikombe. Ah, ne ya he zikombe. Bila na wandiya ukaya. Babdala, hukudja ka uvirishiha hadhara. Inde hazi raka ufanya, karidja ka ufanya hazi ya mafitsi. Raka ufanya za kweli ya sulubu. Parce que pvanu maudu, Moroni Terminal kudjo ndzahe. Sha zinu ngadjo bakisha yentsi. Naam. Ngapvo ula ze conteneur vide. Pvono hale, ze conteneur, mba tsono nde unda ze conteneur, ze vuriziwa, haina mndru, ihili yandzao. Sha ngono apvaha, heli ze classement. Mvungu wa ndrongoo za mashini pvanu. Na mangala ze mashini za kadjana, ne ze mashini professionnel zilio leo, kwezi watukufu. Nde zilio leo. Zinde za kana Golfcom, zinde za leo. Naam. Ngapvo quelques images parc conteneur frigo. Parce que pvale ze conteneur za frigorifique, latsi sawa ne ze conteneur za ntsole, ne za magari, ne za hindrini. Ze siswa pvontsi kazo hali spécial zihifadhiwa. Basi hale, ze conteneur ze hidje zindji zo upvira, zo umenya hula poro, handi ya ucharger. Hauka ngone yaka hale, ikana motsi mbili ndraru nne, comptabiliser prix zinu sita bahi. Apvaha, prix inde ya hale. Inde ya hale. Inde ya nyumeni. Inde ya nyumeni. Voilà. Naam. Ngawe atelier. Ikao ngiangalie zo mbuzi inu. Le garage. Le garage, atelier. Bon, ça y est. Oui. Inde ya pvaha. Inu, inde ya hale. Inu nde ya hale inu. Inde ya pvaha. Inde ya pvaha. Inde ya hale, inde ya pvaha. Naam. Wandru hazi. Ndilo wandru hazi wandilo. Wandru wa pvaha, wandru hazi. Wandru hazi wa pvaha. Apvo wale tafauti. Parce que tafauti, wa hale, kwatelojewa. Wa hale tsena, tsi bahi, kwadjaka uvaya uniforme, kapvadjaka sécurité. Yapvo rikandza ronese sécurité yahe mndru hazi, ili yarengwa. Harumwa hazi wile. Apvo tsikandza namba ukaya, nga réseau mondial yahe Moroni Terminal wanu, ngwaona 150, 105 pays. Tsi 105, ilizo uwowo, wafanyo hazi wona. Tsi 105, ndo wandru wafanyo hazi wona. Tsi, les ntsi wafanyo hazi wona. Voilà. Ngwaona 21 000 employés. Ame zentsi izo pia. Tsizo ya. Naam. Yapvo bwana Abdallah, iyo nda ila contrat. Ukao ngapvo ila miadi rarenga. Ingamba construisons l'avenir ensemble. Na runde maesha pvwadzima. Tsiyo. Iyo nde slogan nkuu ya Moroni Terminal. Nde slogan mwebalia. Mwebalia. Na runde pvwadzima. Entsi. Naam. Yapvo Abdallah, apvo tsishindi tsi udjibu le suala laho. Lahe poro, ngamdjo. Apvo raha. Apvo ngamdjo. Ngarililo hentsi ze ni shahidi sha pvo tsuka ngamdjo, mtoshe, tsuka, docteur. Ndjakamba mtoshe, sha mdjo nimwonese no ushahidi. Ya djana na lelo. Wana pvaha, ngadjo troisième. Kaya apva ngamdjo mfanye. Apvaha, ngandzao, e daula, isinye shiporo avenant. Avenant shinu ndrindri. Avenant yo contrat ya pvili. Yo bo contrat. Wandru djo waredjei lana ke contrat ihisa. Wandru djo wakantsi. Eza kirinda zipvi. Eza tsukiri nda zipvi. Edi kibinadamu. Bwana docteur, radjandja, radjandja harumwa eza kiri neza tsukiri. Eza djiri hindri, ze mushkila zilo Moroni Terminal. Tsi wambiya ndro, Ani, ndeza djiri ukaya pvaha inu, apvaha inu, Moroni. Le shala le dzima la hezo pvo bandarini, le dzima, tsi wambiya ndro. Lilo pvala. Le dzima, e hazi nge fanyihao. Waka wadjiri wa meli. Zeno wamba ya udja kubali, kapvadja meli, fanya mezi ndzayo. Kedja ndzayo. Kamwambiyo, ma armateur. Ngapvo Spine Freight, ngapvo Sornav. Wawone bwana Abdallah, mhambe ndrongo. Wanu makantsi pvanu ngena hazi ndjema wadjo ifanya. Ngarona we po. Haina meli pvirao pvanu. Pvanu ngodjo ka haina, ngo meli zidji zipvirao wao. Ali, one sababu wandru waono kamba ngarona we poro na docteur Abdallah, yeleza. Abdallah, amanza nihonese pvanu. Wandru waele ukaya pvanu tsi mpaka rendo poro, ngaridjuwa we meli yandjiya ne yalawa. Abdallah. O pvanu rakantsi pvanu. Naam. Mimi, eka wono meli zidjiyao na zilawao. Ibenza, pvanu ko Baridju. Ngasi pvo Baridju. Sha manza nunutifiye pvangu kaya, haina meli yadja pvala. Haina meli yapvira pvala. Ila ketsudja ipva huwe. Haina meli yapvira pvala, ila ketsundjia mundru. Adjoka ngapvo zipvirao. Zipvirao. Ngapvo zipvirao. Ngamhambiyo ze hazi professionnel rifanyao. Engodjo kaya wanu wa hesima. Lafarge. Lafarge. Ushinda wa hesima hao. Kaza mnguna Moroni Terminal. Ya, mapvanga mdjo. Mapvanga mdjo kwa bubu bebi. Tsi wambia uka suala la meli lindjiyao, tsi ufanya hazi. Izo ndja kubali, no mba huo. No mba huo. No mba huo, tsame mba huo. Amini mrengo mba huo. Ari masuala, ari masuala mali. Bwana Docteur Mas. Bwana Docteur Mas. Tsi kubali kwa ngapvo zana. Ngono ze données meli zinu. Angalia. E poro ya Maore, e poro ya Maore. Par jour. Ima yeleze, ima yahuzise suala. Amtanise suala, tsama mdjo mwe suala. Ima yahuzise suala, harimwa, docteur. Ema, e wandru kaya wo ndo matajiri, wapveze meli, amanda wapveze meli za sima, wapveze meli za ndini. Ngwano so kana Moroni Terminal, ezi hazi ngazendo hangozo. Haukana par jour, Maore, ze tonnage wazipvahuwa par jour. Na Bushi, na Majenga, na Tuliara, na Diego. Bedila, engonzo urenga poro de profondeur, de Tsami, tsami ngamdjo, tsami ngamdjo. Ah, reze tone izo. Tsami ngamdjo, pvamwedja djoke kudjibu. Pvanu tsi, pvanu tsi, ima ya uzise suala. Kartsufanyisa, kartsufanyisa ukana Moroni Terminal. Kwanza kana Moroni Terminal, nge usawa na Majenga, uze ubu. Sha ngono soka ngapvo ngozo kabisa. Kiasi ya utosha ze meli ngazi traîneo. Bwana docteur, kutsukubali ukana Moroni Terminal za ngozo. Haina wakati wadjodja poro de profondeur. Yapvo kena uka sawa, na uba uwa en rade. Iyo ndandzo relewe. Kana djo udjilizanyisa na longoni. Sha izo nadjo handza baba Abdallah. Naam. Upvire wende mbapvi Ndzuwani. Harumwa poro national. Wende waone iwe, bahi ngulo na shirika. Wadjindo wadjo titi Moroni Terminal. Udje ukompare ne zilo unu. Ye contrat ya Ndzuwani yo tsi nde contrat ya Ngazidja. Ngamdjuo, ngamdjuo. Naam. Sha wo tsi nde, wangaliye ntsi, wandru izo rambao, kapvutsa za ezi, zisi, za henzi ntsi. Sha kasa harumwa Moroni Terminal. Basi mazo mambe ka Moroni Terminal. Zina zirinikiwao. Haina meli yadja pvale ifanye hazi. Ra masihu, ra mtsana ngarifanyo hazi. Ngamhambiyo. Eka Djawadi hadja pvanu. Djawadi komanda. Ndo nesoro, wenye Sornav. Hauamini, na Sardini. Wa Espagne Freight. Wo madhwamana ze, amhambo ze meli zila. Ila tsi sawa na majazi, wale zika manziyo. Zike zinga zina wati nere. Eka zidja pvahanu zihundru kaya ngapvo problème. Zo kazi himira zile zina makanzu wa za untsihu. Parce que wala wandru wala tsawo mapesa. Ne armateur ile ya pvanu, kana ushinda pvaha ndo ndile mapesa yayo. Ya himili, ile ze dépenses. Iwe ngo, inde mana mbo kaya, izi hazi zende haraka. Eka wawo bo Ubaidillahi. Mndru kana baraka. Wadja pvanu wamba ukaya, ze meli zahatru zidjao pvala kweli, waritoze ni shahidi wahonesa, hali inu niwonesa hao. Amdjo kubali. Parce que amdjo kushinda na wakati. Wakati mwandzo ritoze chiffre, pvatsu ripva huwao, ne ze lera rifanyo hazi sinao. Unu la bo Ubaidi hao. Naam, naam. Shime suala linu kaya, morize meli ngadjo zindeza zo meno. C'est pas vrai. Docteur, na rentse zahe meli ze ndo zazo. Pvanu suala ketsa rumwa meli ndo za bari djoko ngapvo ya mafuro hydrocarbures, ngapvo za indrwadji zipvirao, ngapvo zifanyao skali. Justement. Sasi, pvanu, kabula ya udjani huzise ungodjo katika mrumishi oho poro, katika Soko Potram. Apvo ngamdjuo ze ndrongo za capitainerie na izo pia ngamzidjuo na ye mutation yahaho iyo ngamdjuo. Au katika mrumishe moporo. Sha ngasi harumwa le suala za habari ndrini, ikao Moroni Terminal warengwa, wadje wasahilishe ombahizo, ha? No mbahuo, ne mndru wa hazi, ha? Ye sécurité yahayo, no mrekebesho wahe poro, leo wano uzorovu wahe maduhuli mshindzi yatsonga, apvahe maranya wadjo ne ze kontineri, ngwaremwa unyushuru pvale no usiku 10 000 francs, hasibabu roro, ne roro ngiyo ya halatwi, ya Moroni Terminal, hapvo watsona zana zo pvahu, hapvo ndapvo rudi yotsi dja. Ngambiyo, wala dawa, ritsifanya confusion. Voilà. Ekoli dje kontineri yaho isisiwa. Naam. Ze kontineri zisisiwa. Ze kontineri zidja pvala mndru rasule, kontineri zisisiwa. Sawa tasi wende ho caisse, à Moroni Terminal. Ngoni bon de livraison yaho. Ngoni bon de livraison yaho. Na yo hale kidjaka. Wama zongelo kuna baka au sahilisha. Hale client undajita conteneur. Aba tsi de aliyo. Utsina ruhusa ndajita conteneur yaho. Utsina biro hala tata conteneur taini. Enda renge pvanu fulani. Uparwa mndru djani kwenda iveni. Pvale hazi yahatru, ikazala. En matière de manutention. C'est le confond, parce que tu changes vraiment des agences, agences sini. Sikaritsa harumwa za agence. Namazo nuhwambiye. Yaranya yapara. Justement, ndipvo nazo nuhwambiye, ukaya, wanu kwa confondre, parce que pvanu ngapvo autorité portuaire. Autorité portuaire wa pesa. Tribunal wanikiwa. Na wandru wahantsi wa contrôler eka inde charge. Inge respecte, ke respecte. Wakunelewa? Wandru wahantsi wa contrôler eka inde charge. Upande wa he daula. Twambia waka majorité maili pvala Comacom na Golfe-Com. Wakana mna fuku bara woyi. Mwesheleo. Voilà. Na fuku manu ziya. Ze quatre mille zila, wona ze bâtiment za wawa ula pia. Labda. Wona ze bâtiment za wawa ula. Yo nde ila, nde ila, yo nde ila. Na rifinalize su Ah, baja wanga mdjo yabo. Na rifinalize linu, ukaya babo sasa ribakishe masuala ya mwiso. Nda linu baidi ya li provoquer pvanu, ilo nde lilo muhimu. Ilo mfikiri ukaya. Nde shala shilo nkalaweni. Nde shala lo kalaweni. Nde shala shafuha. Ya, voilà, honda bori. Twamba lo kalaweni, lo kalaweni tsi ndjibu. Lo kalaweni tsi ndjibu, kala ngula ma réparation, parce que ngalo kala lizama. Awuli heziwa nde fanya réparation. Yapvo pvamwandzo mweleze ni tsena ukaya. Ezana zarumilwa na tseba ala talelo. Yo nde daula na Moroni Terminal. Apvaha, amwe e afena. Ngunelewa? Ukaya pvasa inu zo mbuzi lazi. Zimenyewa. Zilemewa. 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 Nadja muono, nadja mwalemo wafu kada kasho kwa shamlo. Zilemewa. Yapvo narihuleza. Nyumeni. Sini zose fikira. Moroni Terminal titayarisha meke ya mwe ya fena. Pvanu wandisa Komoro walondo shirika linu, ketsubidi shirika lafanya contrat, lidwe matalele mewa ngera mbare bora tsahe. Ukaba mrenga, lirengwa contrat. Tsidjao, tsidjao, contrat le pvanu na hobi yao. Naam. Ke contrat ranikiwa, maha fulani, hindru fulani. Naam. Kena kitsokiri, ha? Ringo, non, e contrat le bwana bdao. E contrat ifanywa ukaya contrat de concession de 10 ans. 10 ans. Mathalan. Apvo ngoto 4 milliards. E 4 milliards ila, e daula waibunga wo, wangalie, e kazi lazirumishi. Watuliwa, wapese, wandra ma autorité portuaire. Djapvo ko wala wakaurenga oza handani zila, yutso kata sise 1 milliard watsoka unikiwa. Hata za redevance za sirikali kadjakaya. Na woyi, hadja, utuze redevance za sirikali, embo hazi, ngena haki yahe, isheka ngena haki yahe. Yapvo pvati pvanu tsona ndo ukaya. Yapvo pvasa na mkentsi woneka, e contrat isinyewa, e contrat isinyewa. Kamdjadja neze machine za nyumeni, parce que zila zilemewa, nge mdjo nusile suala. Ah, nge bidi mdje neze nyumeni. Ungo tsoudja, ungo ibenza, cheke afena ifaisi. Yenge djoko dja katini wakati sawe contrat nyisa. Nge contrat nyisa, ni kwa 10 ans. Sara kedja hisa. Tsi hule pvanu. 2020. Voilà. Hake djaisi. Apvo tsi hule pvanu. Apvo ntsono hambi ukaya, ni mana ukaya. Ndo mdjo kaulo sindiha izo. Woko tsi wa eda ula. Sindiha izo a contrat ya. Non, waka tsu sindiha. Naam. Mana mwana, nuka ngama ingénieur ma mécanicien bala. Keti na bda bendere de wanero. Babda ntsono kubali ya ushindji. Adjo udja. Adjo udja. Adjo udja. Saba kama ma ingénieur. Machine kilala, ntsundi, bisu sa. Moroni Terminal. Impossible. Machine, kama ingénieur, voilà, ma qualifié, wale, ngwabonzo lubala. Na wana shikomori wasoma, ndugu za mécanique, kuna zintu za ngwao yao. Moroni Terminal, kadaza kono kuma jumba yendeza. Docteur Masi, urahakikisho. Walekeza ye ardhi, ha? Ibakisha ndahu, ibakisha kula ulo magari. Ulo magari. Yo ni Moroni Terminal jitayarishao, eke sirikali walikubalia, baanda rite poro unu, unu pia utoshe kombe ritimizi hula. Kutsoka loka ya pvanu kabla ka Moroni Terminal, tsami. Kutsono ka Moroni Terminal kabla ya Moroni Terminal ka we Mkomori. Kutsoka loka tsami, harumwa 10 ans. Wandru warenga poro hama nele na suku pvadjo maduhuli na miliyari zindji yawo. Kutsoka loka yale pvandza ngilo djindji ra neze hazi la fanya. Ewe ba bwana Abdallah. Wo ngono dje, ehele poro yatru yakaya. Narudongalia, non, non, narike ma clair. Narike ma clair. Waporo wadje walekeze ndapvo yakaambi. Ye contrat wanikiwa yidjibu, yilo ndeze conditions. Tsiwambiano, nena mne poro eliyo, tsido kange djisao. Tsiweleza par image pvanu, djana ne lelo. Yawe mafoto. Ushahidi ngu. Ho shahidi. Pvala pvale le jumba lila. Naam. Le kuku, le dari la Moroni Terminal la. Pvanu ndo pvakupanduke magari ya. Nge foto. Kana tsoba mafoto. Mafoto alors réel. Parce que tsiwambia ukaya ipvala, wale garage, pvala, wale le jumba kuu. Ukoma du kana pvala, kana pvala, pvala wendezao. Ilo langu mi nawe. Pvanu bo Docteur Masi, tsami, tsami, ngwadja na wenga wena diplôme ya communication. Sha pvatsu si ma journaliste. O, bwana docteur, eka udja udo rambia yinu ya ukaye poro ngiyo na nafasi, ngayidjisao, yo tsi mwananyi, pvanu yo randzo ridjuwe. Pvanu hata raisi Azali, hadjata ko, hadjata pare rangu mitsanu. Ehazi, Obeidi, ehazi nge sha haka na bari na maji. Hazi haraka, omfanyo hazi haraka, kapvatsi hata retard. Le suala tsidjibu, ndro. Ndjalipvapvuwa sha tsilidjibu, uka kapvatsi hata retard. Docteur Masi. Moroni Terminal, rinikwa contrat, ri respecte à la lettre. Fale, honda horiliyo. Amwi respecte. Ri respecte, ngembi ya mette fin, ngaritsawe daula wafanyihe mkontsi, use ngondziani. Haraka, yapvo ngamfanyo appel pvanu. Haraka mali zafanyishihe ili, e mapesa yadjoka utolwa apvo, apvaha tsena, ya investisse. Yapvo ndo pvanu badala lazimu kentsi udjulinde uka, e mapesa yadjo utolwa apvaha, ze 4 milliards, ze 5 milliards, ntsudjuwa. Ça dépend de proposition ya daula, nene shirika. Izo kazifanywa hindri ni uporo. Ido le suala la kentsi. Tsono zise. Mapesa yadjoka utolwa apvaha mwe afena. Ngadjoka ufanya hindri. Nganya barnamaji hindri. Barnamaji hindri. Iyo ya pvili. Ah, ya pvili, ah, ya pvili. Ya pvili. E barnamaji ya pvili hindri. Ya afena. Aka ngandzo udjo kaya, aka ngandzo unikwa concession mutation. Parce que pvanu, ngapvo pvala ngo, ngapvo poro mbili yani. Ngodjo izwa. Ngapvo petit quai, ne grand quai. Apvo petit quai ila, ula tsi Moroni Terminal. Ila pesi. Ila pesi. Bon. Yapvo we matswa hondro, ulinde afena idjo sinyewa. Ila ndjo mpara. Naam. Ndjo mwambiani sha sinyewa. Hili mdunge mwangaliye tsena. Parce que za tola tsi mwendesa dirani. Zo zafanyiwa. Clair et net. Shambia ukaya, idaula uka undao, ze défense zao. Kwatsumba problème. Shirika kwatsudhulumu. Ngono ndo hawo ya watundao. Ze contrat zinu mzamba urani. Ndemana nandzinu mbinu ukaya pvanu. Eka karadja shinda rawana na ndrabo, silongwa ndrabo. Ndemana namwambia nukaya, narudo tsengele opvahanu. Rehidja, apvapvaha ndapvo djo kwamba uka ritsengele, sha rika utsengele ya wo kwa kirubwe wangu. Ratunda nena contrat. Apvaha bwana Abdallah murengo miyandi pvanu, uka haina wakati udjo kandza udjo ufanye contrôle. No kubumishiwa Komori. Voilà. Neze kweli bwana Abdallah, wo undjuwa, ngedjo tsawo resha mdjo ka utoro hazina, sibodi zino kwa izo, sha ngodjo zifanya. Bwana Docteur Masi, bwana hakikisho pvanu ya ukana. Randzi ndo makati watru oporo, tsamna idjana hata na pvaha inu, kapvatsi, wandru warengeze poro ya Moroni, hama Moroni Terminal, kapvatsi. Wahakikishe mara nyingi kalima. Tsiwambia kapvatsi. Tsiwambia tsandi so chambre de commerce. Na shahira ndi chambre de commerce. Apvo chambre de commerce, nisidara kana ze hazi za handani za mutation. Ndo kwa namna hiyo. Chambre de commerce, wandru rakane mutation. Watara ipulile ra ire sha pese, rakane na gazinage. Naam. Sha wo mpango mdrwadji. Na wo mpango mdrwadji. Wo mdrwadji, mi yo randzo rifinalize. Ridjo daru mwe masuala mayili ya mwiso. Docteur, ngo rambiyo kaya e contrat ya 10 ans ya Moroni Terminal ne daula, i respecte, kapvatsi mushkili. Kapvatsi mushkili. Kapvatsi hata mushkili. Kapvatsi hata mushkili. Apvo kangapvo contrat, Ya pvili, yo kedja huso ya mwando. Kedja huso ya mwando. Ke mahanyu pviri. Non, kedja huso ya mwando. Kedja pvire mara. Enga nyina fikira ya urenouveler. Bien sûr. Yo ndiyo fumba ho pvanu. Non. Ngamshindanao na wandru, au ngamshindanao na wandru ndawa. Wakati ngwadjoka ushindza wandru, kamdjoka ushindza wandru. Sha sisi pvanu, ula ukuka pvala, ule priorité. Wakati golf. Eka katsudjibu. Wakati golf hukumu ya kanda zahe, ribaliye ze document pia sisi syndicat rende. Ruonese. Za hatru. Ba, ika mdjo kwa mwini, mdjo bali, mdjo kwa tshibalo mdjo. Ruonese komisi. Izo mwa mtena, izo golf hukumu ya kaufa. Mdjo kaka, djaka urépondre cahier de charge. Avena ya mwambiyo pvanu bro. Handzishiya ikililu barua. Ukaya. Amdjo ufanyiliya, amdjo hereya lingi Mwali. Hani, ikililu tumsho, ilingi nda kuko kamporona zingwa kalingi. Abango ndo bari mazala uziya tia kafanya, mwe barua kambeza mwe avena. Ukamdjo hata mdjo sha lingi. Voilà, mwanzo nonese ukaya. Ubaidi nge na suala. Na suala sha tsikandza nose mwanama Docteur Masa, ukana, ngasina wandru wendji, walo pvondze waridunga harumwa mpango unu. Nasi ngaridjo ukana, mongoni mwa wandru wapvaha conteneur zindji pvanu, nde diaspora yahatru. Na pvo suala tsa linu, muhimu ladja pvanu. Kao, leo riparisa mhuu wa communication Moroni Terminal. Na suala ngadja rihusu. Doyen. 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 Doyen wa eporo, samahani kwezi. Tsikandza wishi randzi. Ukana mara nyi wa réclamer ukana Moroni Terminal ngwahima we zindru zahawo. Suala ilo lazima nutrine wishiye, ili uhakikishe ridjuwe ze ndrongoo zinu kweli, ndrabo, sha wende dhwamana, udjo udjibu ze ndrongoo zinu. Mi uparo Yusuf Ali, ngami hunu Farantsa, mdji uparo Béziers. Tsikandza nimwambiyeni mbapvi ze habari za Moroni Terminal. C'est normal, Moroni Terminal wa faillite parce que dhuluma warirengao. Wandru wa Moroni Terminal, ngwarudo warihibiya ezindru zahatru, ngwarihibiya mimi commerçant, ngwarihibiyao ezindru zahatru, ngwarihibiyao, ngarikao yapvo ezihiba nao yapvo. Yapvo leo ka eporo ya Moroni, yapvo ndo pvanu ya waswili, yapvo kedja, yapvo eho mwaswili pvanu yapvo, hoka idhuluma ilo uporo. Edhuluma ilo uporo, warihibiyao ezindru zahatru. Ne maduwani ezo kufuru waritimbiya, warihibiyao tsena mapesa, warenga miruhura, warudi warihibiya. Yapvo izo ngamina zenyi shahidi zaho wandru wao ngani wadjuwa ha mdzima mdzima ngwarihibiyao nao yapvo. Mpaka wadja stade nyumeni pvanu hata mwisoni pvanu, mpaka ritowe mruhura. Nge hata mndru adjo unde conteneur ya hesi swapvo timu, ili mndru adjo dja yebuwe, ye benge, hulipvi piya, ipveho piste. Hwenda webuwa, ngaritabishiwa wa watani, bwana upara muna wara, muna wara. Bwana Docteur Masikara, de uyeleze ndrongoo. Mara ya, ndrongoo, wale diaspora, watsika confusion harumwa masuala yanu, uyeleze ndrongoo. Mimi namwambo ukaya, mwanama uwo, poro hale, mimi ngunde kasika tsandisa u chef de magasin. Sika chef. Hale, mimi naka chef wa izo pia. Naam. Apvaha inu, madokera. Ndrongoo za widzi. Poro. Ufikiri kazi hunguza. Zihunguza. Kazi zikaya. Akahale, Golf Com, akaya. Unudjo ulala wahangu kutasi tsidja tsisiwa, sababu ala wavundzwa conteneur sita untsa. Izi magazi zivundziwa. Katuhala. Sha randzi sécurité. Sidali. Hao. Mwanama ula mati mshabara amba hakaya pvo hawono pvo kamuhimu. Tsakatsudjuwa fanyeje. Ashe. Non, non. Ngapvo brigade de gendarmerie oparo. Pvanu na dolo na bobi. Mwanama pvala. Ukaya hula manga utabia kweli uje na kuluwa. Hakumba riba walo. Eke makuli wao uja wono mndru. Hapva uniforme ya Moroni Terminal. Hahuwoho. Mayindru ya haho. Wana wa technologie ngiyo. Ha? Utsute portable waho mrenge. Basa muhula pviyo ba ubeidi. Na mwamba ngo miyandi pvanu. Ninyi wanama. Mlo Farantsa. Ndjene zikuli pvanu. Namnirenge, ngamdjo mnikana te numéro ya hangu. Pvanu. Kaya, rangu tarehi inu, nanike kwa mana inu. Communication. Wale communication kwa mana izo, zidjo usadise le shirika. Apvo nge bidi ni wane nizo. Quel que soit, wandru wa zahangu, sha ifanye kudhwamana zahangu. Yo ketsina upeseo. Narike ma clair. Sha Docteur Masi, ntsiba l'école, ntsende tsishilana ne agent. Tsimnika mdru ura no se conteneur, na bana tsilipvi. Tsidja utsoba ko Moroni Terminal, mais non. Ufanya participation wapvo. Sha bali ye utsahe dhwamana. Wallahi, bo Abdallah mwambiyo, action ngandiyo, emdru wadjo ndza usiku iyo. Omba tsudjo nlatsa. Bo shirika udjo nilo dhwamana zahao. Emdru hazi uwo, wadjo mwona pvo yadunge ndziya ndo zahe. Ngamhwambiyo. Na mwamre bo miya ndiyo rantsi lelo yinu. Haina mkomori djo tso poro yapvo. Handa mwe surface ya Moroni Terminal. Ha, renge wamba inu. Ya shubuha. Na renge le foto la ya mdru arike mahadisi, yena mdru anereyo ngudjo nona ezi mi ndjo ufanya mi mungwana. Amdjo mtoa hazi. Naam, docteur, mana haka iyo, bo Abdallah, naam, yo muhimu, ka iyo ngedjo menyele le shirika. Shirika. Na kutsa shubu, sina shubu tinambe mwana mabo kazonda bu zizo. Parce que yeye mwenye ze effet, yeye yazifanya. Siba he commerçant. Ye commerçant. Sha ba ngazo udjua ukaya abo participer. U participer. Parce que bale ngabe corrompu, wa ngabe corrompu. Mungu djo fanya. Ana docteur. Sha ba ngabo zendziya, mwana ba, ngabo brigade de gendarmerie ho poro. Eka wende wamba wala nifanya djau wadjo urenga. Wadje Moroni Terminal wakati na uwo uwo. Mi tsizi wono. Bana, ndini wa Ikililu. Transitaire wa Ikililu. Ndjo mvumba ba, Momo, Abdallah Mohamed Sofe. Abdallah Mohamed Sofe. Momo, hakana tulia wahe, wakati uwo. De, antanda wa Ikililu, hakana zinza ka uzitowa hula. Hadjarengwa. Shubuha. Kadjaelewa radje transitaire, yamba kabala, dje, tsirengwa shubuha. She transitaire afanya, akwadja zitsahe, sha hadja zitsahe mwana shirika, she mwazi kadjabaki hazini. Atola direct. Bien sûr. Imnarenge shubuha, ushaulazi, ulafu, ula, udunga règle. Sha kadjenda ma média, na baka Moroni Terminal wa média. Mwo dia ndo wabwetsi ndani. Kudjihiliya ndawe ne mdru waho. Parce que wanu kufanya mbi humumisa. Wale corruption tu izi ndasi wasi maraya. Shaka eni fanye, yeni shaka miza ntsini bo Abdallah. Mtu la ruta sajua, mkata uranti sanu, na bwana 20 ya mna hule. Eni fanye. Fanye zo mdru afanya we dini. Naam, oh, docteur, amuziso suala la mwiso kabo message. Ndo ukaya, eka ndo tanabahi bo hari pvanu, ezindru zahe diaspora ne matajiri ngaziremwao minada hakuu. Eka ndo tanabahi warambia ukaya, ye minada ngapvo ye problème yahe la douane, ya uka ngiyo hali she yo bali. Sha ngayundrihao uka ye conteneur yahatru, yidja, ye agence, ngizo za ndrabo, eza pvili zidjila Ndzuwani. Eka zidja Moroni, mdru kudjua tabiha tsahe conteneur yahe hata, ngendrihao uka mdru adja pvanu yelinde, katsushinda ya iwona, hapashia. Ho mkondzi wami, no mdjo hunu, itsongo, ani, ngapvo retard. Isababisha ze conteneur zahao, kwatsushinda utekeleza ze wadjibu. Itsongo ngaziremwao minada, ze maesha hao ngakazo pvahanu, he minada ya daima ya daima. Ye Moroni Terminal, le suala ilo, ye ulirenga daraja ndri, Ngena funvu hindri, au ngena funvu hindri na harumwa ze ndrongoo. Harumwa le suala ilo sidjibiwa. Parce que wala conteneur ahlabu. Weze conteneur hula, wodunzwa na connaissement. E connaissement ila, ledjo tsongeza le toko de livraison. E kama eze koli ya, e conteneur ya hula, kudjalira ila connaissement. Abe conteneur yo hudja, e connaissement kaidja. Lizi difanya ze retard zila. Ngwaona wandru hula warenge mapesa hao. Wamba karalipve, e connaissement. Warenge mapesa wali. Wapviri wadje conteneur wadungu. Wadjo ko iwona utsa ila kweli. Sha kona to hibua. Parce que connaissement kaitsi. Wale wandru ze pénalités zi cumulé hao. Limoro suala la wailo, Moroni Terminal karina tama ndrongo yao. Mtsina funvu. Na ala ni sibere zibahuwa. Abo ridjukana funvu rulipve manutention yao. Sha, eke pvatsu za chaîne fanyihao, urenga ze conteneur zile. Ufanya réquisition, warenge. Abo sisi, sikarudi. Moroni Terminal. Ezindru zila, za Moroni Terminal, karitsuzidjuwa hata. Hata ka udo dunga harumwa mnada, waka waka agent Moroni Terminal yao. L'affaire yahe douane, mina kartsulorenga, kartsulo mélanger. Apvo ila, iyo ndio randzo ridjo ilipva we diaspora, voilà, no wandru wa diaspora na waelewe, na waelewe, parce que izo kaya, ezindru ze hidja, kartsudjulia Moroni Terminal. Edjulo Moroni Terminal, kanizo, sha ze papier, connaissement, wo Moroni Terminal kartsudida. Ulinde connaissement inde ula, wo kushika dani ki waboni amini, wana sardine. Haka ndo udjo bade konisima wende. Rena nde unike bo udje Moroni Terminal. Moroni Terminal ufanye ze formalité zaho. Unaelewa? Sha pvo Moroni Terminal, nde katsina hata mandrongo pvala. Pvala nikiwa pva uwe koli, ya inike mwinyi. Ngadunga pvala zitsi zaho. Eka udiwaza mna ndrongo, riveriliye yapvo, aridjuwao ukaya wakati yahe poro, e madonkera, wakodwamilwa ni conteneur, wahifa, wakati kwadjakonda ze wadjibu zahao, o warumishi, ibidi wapashiye, waka utrene hunu, ani waka urelwa mama sakalavu. Kwandza ridjuwe e Moroni Terminal katsina mashtaka ya mndru hazi yamilwa ni shombo. Hau yamilwa ni lingi pvala, hau yondrwa ni mushkili yavuriziwa, iliho wende dhwamana heze sendika. No wandru hazi, ho dhulumi wa dhulumi haune faida. Ngori niko garanti pvanu kaya, maudu tsiyo djo shemeza, kapvatsi mushkili bena ho wandru hazi na Moroni Terminal, o usu, o mkozo, no mpashiyo, ne retraite zahao, kapvatsi hata mushkili usu wandru hazi, eka udiwaza mna ndrongo. Ratsuhuzisa, ngawe ne nafasi, harumwa dakika mbili ndraru, ribaye o mpango, docteur. Bwana Abdallah, mfikiri ukaya hu wenu wandru, ukaya, le suala ilo la pvaha, ukaya kapvatsi tabu wa mwandru hazi. Mfikiri ukaya kapvatsi tabu wa mwandru hazi. Eza mbapvi le djiba. Kapvatsi tabu wa mwandru hazi, lezira na mbapvanu, ukwe daula ngwahundrao, mwandru hazi nguhundro, ntsi ihundrao. Bon, upale uka wasaya, wonesa ukaya tsena ukaya, mwandru hazi nguhundro, ukaya, hale, eka wakoza mndru. Oporo, si uro harende pvondze, bo beidi mbirizi ya taxi. To ubule kopwa, udje hunu, urenge mwade tse ula hunu. Abe ngodjo mwade ula harimwa ni shombo. Katsudjo le rimdjusao, mtsodjuswa kidokera pvala, na pvala umdjusao, tudoro kamzidisha rumangamizi. Parce que katsudjusiwa, kitwabibu. Apva Moroni Terminal yadja, apva ngapvo centre médical. Centre médical, ya wa. Ilo poro direct. Ilo poro direct. Ikao ngapvo wandru hazi wayapvo 24 sur 24. Wafanya hazi tsa wandru. Service médical. Ulo washuhuliha nao na izo. Hiki mwade hakozo, kusina ruhusa bwana ndo lapitali, rawe djabira mwe centre médical. Docteur yadja hangaliye. Ushinda utishini bala kutihwa. Ni kwa madala hule malala ngao yapvo. Kuna ushinda ngotwa mwe ambulance ilo permanent yapvo. Katiza mba juzi kaya, katra kafasi teka bo mraya, ndo mana mdzima wa siasa, mba mtu djane, sindi, ambulance. Basi kari hadaya. Kadjidjani. Kadjana futi paro kupata samba kaka butsa ila godo ipashia, so mtu twani. Afa bari pala sebu kusangai. Sebu, wani para, ama telefone, kama conférence. Kadjidjani sha mdjo pashia hadja. Ah, samba mdjo pashia hadja, bo mbaba. Hadja da, samba da, ila bono tribunal, mzumba djani, na autorité politique. Mu ya kaunda, para, na wajo nengere. Ako nzo ndio kaya. Kimba zingu undo. E mutuelle de santé mwanadamu. Mtu ni kwa mfano mzima ubeidi. Mwanadamu, ufanya hazi, yaka inono, tijao. Ena fanya pare de santé hali. Ni mndu msheno wana. Basi Moroni Terminal, unono wa hatru, no wandru washe hatru, no wana haina idadi mwana mndru alo. Wa urenge garanti. Warenge dhwamana. Mtu ni kwa mfano, mdala ula hamu, ono, mdala ulini kabidi ndibe 1770. Ni pato dala. Sha, wana balaini. Ndeni de santé. Ha? Sisi kaulina. Rali 130. Harumwa shihwi na? Na madjana mfukare. Ya yo lirema, mimi sika liri 10%, le shirika litowa 90%. Apvo haina idadi malala unadjo katsa ndjishiwa, babdala. 10%. Unadjo towa. Ye mendji, ye 90% nde le shirika. Apvo mtu nikena ndri titi. Uka ngami hazini, sha ngami makini, mndru mshango na mani wenda, mtu pare telefoni, na mndru nge mani ndio mndru lapitali. Haina docteur yandzao. Mutuelle yahatru inu, ze pharmacie pia mndru anenda nge bali dalao. Sha tuna baka mpaka punaki. Ah, ah. Zedja zo pashia ngwa. Zedja zo pashia, rinayiza wendji bo Abdallah, wa pashia ndo ngwaliwao. E caisse de retraite zahao, ngapvo kane âge, watsangiwao, ngapvo wadjitsangiao. Unaelewa? Ndipvo nandzi mwambe ukaya, ze normes, ze conditions, ngizo. Message. Harumwa. E message, nakandza nipve ukaya, mara saya, ze missions zinu, narifahamu, siriparao, sirirengo ze renseignements, rere ze médias zinu, narisane, Eka ngarambao ndo kana zini shahidi. Bado ridjo ushinda riwane riheze ntsi yahatru. Sha mndru atsidjarenge dakika 40 pvanu, au dakika 50, mndru amba mnyanya pvala, na pvala ntsu wararu, brigade de recherche ngedjo kurinda mndru, mndru ado usombe masuala yala, mndru ado pvala. Mwana Abdallah, mi muamini, ngamuamini mizingwana zahanyu zinu, zila natrende na zamba kadmi ya pvanu, kamtsangaziwa karidja soma, bali somo, banga soma hantu. Mndru yasoma, iyo ilimu yahahe, she hikima, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nde utriniyo mndru, harumwa le kazi la daha, haka ngu sontsi. Iyo mbapvi iyo, ndasome hata, ye akili ya Abdallah, tsina shida ni Paris. Mwenyezi Mungu nde amnika. Tsina shida ni wamnika kudura Mungu. Ni mana ndzo nambe bo Abdallah zindru amini zinu, amini Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, na mdjuli wa duniani, mdjuli wa akhira, so, zinu zifanyao zinu, ngamwashirisho wanu, ngambeni wao, ngamwanao na ndrabo. Wani mi swaji mi ndamdja wantru bala Abdallah, itati, bala ngu wanu na ndrabo. Hakimi, ame wantru wakahandza mishindza he ntsi inu, hama wantru wakanafiki. Eka kwazira bila sala he ntsi inu, hama wakamnafiki. Halafu eka shukuri yatse. Akamnafiki, kaka shukuri yezo yarendwa, kana poro kubali mwanadamu izo afanyao, parce que hama, nge Mwenyezi Mungu yajali, si mwaha unu kani Mungu apvendze, wabadilihe mwendo, ze sirikali wadoelewa, kabla ya kutsina contradiction wenao. Sheka Docteur Masini kwa dhwamana, mana kuna djabanu, mwana biyana. Na nibalenze nsheni za kunje ndefani. Kapvatshaka umani. Kapvatshaka umani. Wa? Tsimwambiyani zoro lindao djarifanye. Shidi, ndishi binadamu. Shamba tsamba ka, na ndera pa. Wono, udjo katsara te wazi, kabla zinji. Wonenda wa. Sha alhamdulillah, balenda paro baki bale limana na. Alami amene boka mitso bale ushahidi. Katsa tsono ala dja urenge, marahaba kwa zina mibili. Kwa mdjo sha mroshea. Tsifure na kitasi ula, ula na mrengo suku ina, bo Abdallah, tsito poshoni. Rende ula, kata, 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 kata. Walamba wa imwiza, sa iso kweli. Ero ni kisha kayo. Ero ni kajaida. Ero ni waso manga di. Kweli, kweli. Namwambia tsika mbo gendarmerie bo Abdallah, na wandru wakandza ufanya falsification ya widzi. Wandru darenga mana harumwa shirika la Mhindi, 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 ndo waze nyimbo zahawo. Warenge toli na zuma. Mhindi akautsaha mapesa, amba kwaya, ngarudjo unike mapesa yeo, chambre de commerce. Uno mfanyila kartasi ukabala kana. Conteneur zahe zibwa hula, wangono wa utswayi wao, l'administration ifanyiwa. Sha, tiziya, bina iziya kaka zo mzindra boluitsi. Yinu nandzo nambe ukaya, nari amini zinu rifanyao, Mwenyezi Mungu udjo ri, radjo rizaya, insha Allah Taala, ambe shilo wandru ko rishiliya, waelewe ukaya pvanu, kotaka uvurana, sha inde hali ya communication, lelo, Abdallah Mwanza Mbuyi yaeleze, izo yaeleziwa pvahe, pvangu mimi, na ubedi, pvangu mimi, bo Mngu aipvendza nidjibu, na wenesa kaya, tsi nde hali iyo, ushahidi tsi unu, epvo ngaridjomba, hayina mdru udjo pvanu, yasaidiye ma journaliste yanu, heze nyi shahidi, ngudjo urengo shahidi umnike, kwatsu djo wazamba, kwatsu ne faswaha, renge shahidi umsaidiye umnike. Sha utsimwambiya porojo. Ukatsi ono shahidi, yo uno da. Shukran. Mange marahaba mengi, shukran. Marahaba, wangalizi watukufu, waishilizi watukufu, mwakauridunga harumwa SM13, nana ziradio Mwadjapare FM, nana ziradio rafuatana nasi nao. Udjiliya nyi mrangaliyao harumwa Facebook FM, ndani bwana Docteur Masi ngarushukuriyawo. Ruhambiya ukana eka madhwamana, oneze idara. Wakati wa Docteur Masi, wamfikiri hama mbe sentsi inu, idjo kayi waswili, wahanu wa Komori, wadjo tamani waswili, maudu, na nikisa oneze ntsi, za développer harumwa dunia. Uka Docteur Masi, ufanya staarabu, wenda mno kiasi ya utosha, haukana uzonesa roka pvanu, ngapvo tafauti ya mdru yasoma, na mdru na hikima, na mdru na akili. Uzahakikisha pvanu ka ngapvo madhwamana wendji, walo ne poste uloni wa mada inu, sha dja zinu ze hidja, woka usubuti wahadja, waeleza, emaraiya, ezadjiri, ili wanu warambuwe, eze kweli, no walo ndrabo, sha maudu, eraiya, ngudjo hukumu, sha izo wafanya pvanu leo Docteur Masi. Hakika uonesa mdru dhwamana, mdru yastahiki, mdru ikao, ze dhwamana alo nizo, kadjanikwa dhwamana za par hasard. Na pvo kutsina diplôme, kutsina bac. Na pvo kutsina diplôme, kutsina bac. Sha CV yaho wizo, neze dhwamana zarenga, ngazihakikishayo ukana Docteur Masi, hakika, eka doctorat, ika uladhimu ukazi wayo, haukana Docteur Masi, huonesa udhwamana. Basi ngaramba wanu walo pvondze, wandru waridunga, wandru warangalia, wandru warishiliya ukana. Mtsishangaye, hauka Facebook FM, siri za mano ka inu sinu, inu ribuwa. Piya ketsina mdru fulani. Hauka inu ntsi ya opposition, inu tsi ya sirikali, inu tsi ya mlimadji, inu tsi ya mlozi. Yinu ya hanyu nyi maraya. Ketsina shirika fulani, ketsina mndru fulani. Yo nde mana ikaya bwana Docteur Masi, baanda ramba zila djana. Sha haono wadjibu, yadja tsengele pvanu leo, yadja mdjibuni. Nyi maraya, ndanyi mdjo hukumu. Ngarishukuru bwana Docteur Masi. He masuala wapvirilia pvanu. Randzi, e pvanu rila ndapvi, ngarendo ndahu, harumwa e poro ya Moroni, huzionesa pvanu ukana e poro ya Moroni, ika hali ndziro. Leo, eka Mkomori, handja harumwa e poro ya Moroni, hakao haono ukana pvanu e conteneur vide, ngiyo pvala. Pvanu ya pvahiza, ngiyo pvanu. Le gari ngilo pvanu. Le gari ngilo pvanu, sha zinu zidja, heze juhudi za Moroni Terminal. Tafauti neza ka djana, mndru akaundja poro ya Moroni, katsudja ngupvo usoni na ndahupvi. Sha leo, hakika, e surwa ya poro, ngiyo, ha zinu zidja, ha Moroni Terminal. Umva huswa ze mashini, Mkomori nde angaliye, eza ka djana zikadje. Ye leo ngizo dje, ngudjo one tafauti, eza djana, neza leo. E namna, Moroni Terminal, wapvahuwa izo kweli, le shala ledzima ngilo harumwa mrengezo, sha zizo djo udjiri, haukana, inu shirika, inu accident, accident djo udjiri. Sha tsuka pvo zadjiri bahi, ngamliona pvo lamenyeha, libaliwa lende pvala, ngalirengeziwao, ngapvo lilo yapvo, lifanyo hazi. Hupvirilia ukana pvanu, Moroni Terminal zo kweli, nge kontra yangu karibu na hwisi. Sha kadjazi ya pvanu, ngo harumwa ndzia, zahandza, mwendo wa nyumeni, eka sirikali, wakubali, waelewane no mwendo ule na Moroni Terminal, ngamdjo wona ze mashini zudja yapvo. Maudu, bo Abdallah Bubaidi, ngamdjo hukumu, eka, epvala Docteur Masi, hakahamba mnyanya, epvala hakahamba kweli, sha izo ngazidjo hudja, eka ye avenant, itulwa mhono, baina, yahe Moroni Terminal, ne sirikali, kwa mdungano, wadjo udungana. Sha ye contrat, Moroni Terminal, ya irenge 10 ans, hakika kweli, cahier de charge, Moroni Terminal, hairespecte, haisteki, haidungu, o ushahidi, kazitsi, zahamba hanywani bahi, inu djoka udja pvanu, na pvale preuve, dja Docteur Masi, pvwapvala preuve, na ye haribulie miwango, ya ukana, ngamdjo udjuwa, bo Abdallah, bo Ubeidi, mse sur le terrain, mwende mwaone, izo nahamba, nizo wandru wambao, ile raya hukuma, apvo ngarishukuria bwana Docteur Masi, hukubali udjibu yala masuala yahatru, karina ushinda. Na masuala dzima ka muhimu ala mbe pvanu, ndela, isha mbe yapva, ndela he madonkera. He madonkera. Ya uka watowe madjahazi tsi Moroni Terminal, Golfocom, o wakati wa idi na dhwamu. Zo pia. Na Hassani Hamadi, wakane sirikali wakati ya Sambi. Sambi. Sha wanu, tsi ndo watowa ye madjahazi, wala tsi ndo watowe madonkera. Zo pia, bwana Docteur Masi, uzipvirilia pvanu. Ngapvo suala muhimu walipvirilia pvanu. Ele suala lihusu widzi. Leo raya, ni mlo mwandze mambo ke Moroni Terminal ngwa widzi. Mbatsi radio hazamba. Renge mndru ya urengo mndru hura. Eka mndru hazi ya Moroni Terminal, Docteur Masi, ngudjo taze kaba mbondzi, ngudjo ndjia hena pvo ndjia, mndru kana uka hazini. Sha mndru ya tsenda rengo mndru hura, hadja hakantsi odani hahe, anamba mndru fulani amrenge. Endo, yo ushahidi ngo ndahu, Docteur Masi hakika kweli, usiku wa leo unu, Facebook FM, ngarishukuriyao, ritoshe ha kabisa kiasi ya utosha, unu mtsishanga ukana, wapvo harumwa mpango, ndo gombara ya nambari, yo nde namna, ha ukana leo kadjaparisa mndru par hasard, Ukana mndru wa communication. Kadjaparisa mndru wa communication, rikandza rijadiliane. E faida ndzima rakautsaha, nyinyi maraya, mielewe ndo ya ukana, leo, Docteur Masi, we mndru dhwamana, ulona ufaliki, ulona uwezo, yo nde mana ikayao, si ugombara na mbapvi, ili nyi maraya mshinde mwelewe, e tafsiri ya mpango unu, bwana Docteur Masi, hakika kweli, ho ujimlifu, wa ho warumishi wa Facebook FM, na nde mwana ma directeur wa Facebook FM, mwana Abdallah Abdou Hassan, ngarishukuriyao, ho ukubali udjuse ngao zaho, udje udjibu eza hambwa, na si ridjo para, e madhwamana wontsi pia. Walo na dhwamana dja Docteur Masi, wakedjaye, ha ukana, eka ngwaone mazirika, ngwao hamandao, ngwaboni wangu, watrangazadji, wendje usema suala, na mina yakini ya ukana, kapvatsi raya, yadjwenda pvahanu yambe na labambe, sha ini yadjohamba, hadjohamba hulawana, na Docteur Masi, hulawana, apvo ngena ushahidi wa ndrongoo. Ngarikazao pvanu, unombe Mwenyezi Mungu mtukufu, mwanama Ali Abdou Mkubwa ulo na emitambo ya kila mashini, utsambazo harumwa o ulemengu, mimi Ubeidillahi Mshangama, ntsini mwa usaidizi wahe mwanama, wakaendesa mpango unu mudiri jimla, Abdallah Abdou Hassan, uli Abdallah Agwa, nana, e mwanama, directeur Yusuf Ali Bura, e mwanama Asadillah Mze Bwana, ho ujimlifu, wa warumishi wa SM13, ne Facebook FM, ngaromba Mwenyezi Mungu redjelane, sha, Docteur Masi hamba ndrongoo pvanu, ha uka inde kidhwamana, ngutowe numéro pvanu, ninyi maraya, ni mlo pvondze, ni mlo hundani, hena mndru djo kana mushkila wa masuala tsuelewa pvanu, ngudjo para. Au hena mndru yaona tolwa mndru hura pvahanu, ngudjo para, apvo pvahanu, Isari Pvanu kange taradje pvanu, yadja uziswa masuala no ni wanu maraya. Ni maraya, abo bwana Docteur Mas, ngodjo rinike numéro. 334 02 72. 334 02 72. 334 02 72. Yo nde numéro ya Docteur Mas. Maudu, ngatsidjani para ngusorongoza za Moroni Terminal. Nampare. Nampare Docteur Mas. Eze djamaa salam. وما توفيقي إلا بالله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ngarushukuriyawo, bwana Docteur Mas.